Right. Fi'n barod. Cachu pants! Wel, fy enw I yw Navina. Mae Bangladeshi enw fi yw Jannat. Enw fi yw Khadiza, but mae mam and dad yn cael fi Khadza. Enw I yw Ibrahim, a dwi'n dod o Aberteifi. Fi'n Gymraes, achos fi wedi geni yma. Mae bywyd fi sydd yn Gymru, so fi'n Gymraes. Ond fi'n Bangladeshi hefyd. Fi'n gweud bod fi'n British. Actually, scrap that, fi'n gweud bod fi'n Cymraes. Yeah, definitely Cymraes. A wedyn ma ethnicity fi yw Bangladeshi. Bangladeshi, yeah. Dwi yn proud i bod yn Cymraeg, siarad Cymraeg a popeth. Fi'n teimlo fel mae doi bywyd da fi. Fi'n teimlo fel fi'n treio, Mae teulu fi sydd moyn fi i ymarfer, practice y crefydd fi, ond mae'n anodd. Gyda fi, I don't know, fi'n rebel yn y teulu. Fi ddim yn gwybod pam. Fi eisiau gweud bod fi yn tymed bach yn crefyddol. Mae intention da fi i bod Muslim better, really. Fi eisiau gweud bod, out of the 6 of us, fi'n gwybod mwy o Islam na pawb eraill. Dwi'n eitha cyfyddol oherwydd rydw i wedi tyfu lan, following fy teulu fi, fel mam, dad a nan fi. Dwi yn gweddio, ond it's hard to keep up with my parents. But dwi yn tread yn galed iawn i stick to my religion as much as possible. Mae dad a mam fi sydd preio bob amser, every day. Oedd e ddim hawdd i tyfu lan fan hyn fel ethnic minority mewn y 2000s. Oedd e ddim yn hawdd at all. Un experience da fi oedd, ti'n brown, so ti'n gallu chwarae da ni achos ti'n gwahanol. I have experienced a lot of racism, quite a lot. With me, it was more of a boys thing coming at me and everything. Ond rydw i'n gwybod bod tad fi wedi dod i Aberteifi dros 45-46 blwyddyn yn ôl. A roedd rhaid i fe a llawer o uncles fi stand their ground. Roedden nhw'n completely different people, fel aliens, dod just a different world, different territory. Maen nhw'n gweud wrthon ni, how lucky we are. It still happens every day. Mae un patient yn Gymraeg yn dweud i nurse arall, pa mae monkey sydd yn y ysbyty. A fi'n dweud, beth wyt ti'n dweud? Pryd fi'n dweud i patient sydd ddim yn siarad Gymraeg, dwi'n siarad Gymraeg, ac mae'n dweud i fi, you're putting us to shame. You're putting me to shame. Pam? Achos fi'n brown, fi wedi geni yma. So pam, os mae problem gyda fi i siarad Gymraeg, a ti ddim yn, it hurts your feelings. Mae microaggressions, bob dydd. Pobl sydd ddim yn gwybod mae'n neud fe. I've had remarks fel paci. Ond fi'n Bangladeshi. Pam mae hwnna sydd problem anyway, Pobl.
Mae ladies sy'n mynd i'r cegen i goginio. Gweith am galed. Yn y culture ni, mae menywod sydd coginio, sydd wneud popeth fel yma. So mae, i cael baban, i cael teulu, i coginio, i smwddio. Dwi ddim yn moyn, fi'n hapus i wneud fe, ond fi'n wneud fe fel pryd fi moyn wneud fe. Dim gyda dyn pwy fi ddim yn gwybod pwy yw e, Mae pawb yn moyn fi i cael priodas. Mae mam fi yn dod. Gyda y Southern Eastern culture, mae actually CVs da pawb, CV priodas, a mae fe'n edrych fel CV gwaith. So it's actually quite funny. Mae fe'n rhywbeth bizarre. Mae fe'n helpu pobl sydd yn, chwilio am rhywun sydd, gyda gwaith da, neu rhywun sydd yn eisiau, teulu fawr neu teulu fach. Mae popeth i gael ar y CV, a mae fe'n gweud be ni'n byw, beth ni'n neud am gwaith, siblings, a beth yw intentions nhw. Mae fe actually, it's kind of useful, I fod yn honest. Oh God, CV. Dim CV am swydd, mae CV am priodas. Mam gi. Ie, fi ddim yn gwybod beth sydd ar y CV fi. Does dim opsiwn da fi nawr. Cachu plant! Dydw i ddim yn siŵr os ydw i'n eisiau arranged marriage. Mae'n stereotype hŷn iawn. It used to happen a lot in the old culture yn Bangladesh. Ond nawr, dydyn ni ddim yn gweld arranged marriage. Never. Oherwydd mae mam a tad pobl wedi sylwi while getting raised in this country, mae'n unfair. Os yw mam yn dod lan I fi gyda CV, dwi'n just mynd I twli fe outside. Dwi ddim yn moyn I cael priod. Fi ddim yn moyn fe. Achos, I don't know, fi'n hapus fel fi nawr, Mae goals gyda fi, ac mae goals sydd focus am being an independent woman, Fi eisiau bod yr athro, neu athrawes, oedden ni ddim wedi cael pan oedden ni ifanc. Nawr peth sy'n pwysio fi I fod yn athrawes I mynd I brifysgol a I wneud degree hyn. Achos pan oedden ni wedi tyfu lan, doedd dim athrawon ethnic minority. Mae'n responsibility fi I helpo teulu fi, fel mam, tad in the future a pob chwaer fi. Mae rhaid I fi, I need to step up and help them out in any situation. I want to be a boss. I want to be a boss by myself. That's what I want. And I will. Because, yeah, that's how it is, I will get there. There's lots of pressure, there's a lot of trauma, there's a lot of expectations. But no matter what, I will look after my mum, my dad, my blood. I will look after them. Fi'n credu bod fi'n mynd I cael arranged marriage, I fod yn honest. Achos mae yna trysta fi gyda mam and dad fi. A it's actually rather exciting I fi. Sim lot o hyder da fi I siarad da dynion. Sim lot o look da fi hefyd. Maybe, who knows? Fi'n mynd I cael documentary arall I just priod fi.